Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц такситы куыст. Коронавирусы рӕстӕг ацы хъуыддаг уӕлдай ахсджиаг у. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй низ кӕд фӕкъаддӕр, уӕддӕр хъӕуы хи бахъахъхъӕнын. Дзӕуджыхъӕуы фирмӕтӕ санитарон-эпидемиологон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый базыдта ме мкусӕг Айларты Эмилия. Фирмӕ «Такси онлайн», зӕгъгӕ, ныр фондз азы дӕргъы лӕггад кӕны адӕмӕн. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй хӕссы нӕ республикӕйы, уымӕ гӕсгӕ ныр цыппар мӕйы ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Куыстуаты нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ахсджиагдӕр у адӕмы ӕнӕниздзинад. Фӕстаг цыппар мӕй нӕ таксопарк кусы Роспотребнадзоры нормӕтӕм гӕсгӕ. Алы водительмӕ хъуамӕ уа маскӕ, перчаткӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызӕн средства дезинфекцитӕ. Куыд водительтӕн, афтӕ дӕр пассажиртӕн хъуамӕ уа маскӕтӕ ӕмӕ перчаткӕтӕ. Пассажирмӕ куы нӕ уа, уӕд нӕ водительтӕ дӕттынц сӕхи маскӕтӕ. Багаты Малхаз ацы таксийы фирмӕйы рагӕй кусы, йӕ куысты алы фӕзилӕн дӕр хорз зоны. Райсомӕй изӕрмӕ вӕййы адӕмимӕ, уый та йыл ӕвӕры бӕрнон хӕс, цӕмӕй йӕхи дӕр ӕмӕ адӕмы дӕр бахъахъхъӕна. Йӕ райдайӕнӕй мӕнӕ пандемия куы райдыдта, йӕ маскъаты, перчаткӕты, это обеспечивает нас самих, пассажиров, не распространяется этот COVID-19. Такси, тем более, нӕ кӕрӕдзимӕ бадӕм алыхатт маскъа, перчаткӕтӕ радтӕм пассажиртӕн. Нӕхуыдтӕг дӕр иуыл маскъаты, перчаткӕты стӕм. Такситы куыст коронавирусы рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, промышленность ӕмӕ транспорты министрады минӕвӕрттимӕ иумӕ. Бӕрнон адӕймӕгтӕ сӕ цӕст дарынц ӕппӕты фыццаг шофыртӕм, цӕмӕй сӕм уа медицинон маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Во исполнении 105 указа главы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ мах ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнӕм такситы куыст, цӕмӕй коронавирусы низ ма парахат кӕна нӕ республикӕйы. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ шофыртӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт амынддзинӕдтӕ. Бӕрнон кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ кӕд низ фӕкъаддӕр, уӕддӕр ахсджиаг у санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын.